kona-ba loron komemorasaun proklamasaun independénsia ba dala 47 tinan ida-ne'e nian. Proklamasaun independénsia ne'e nia signifikadu importante tebes. Kuandu ita bá haree ba moto ida, mate ka moris ukun rasik an. Kuandu ita hatene ona Indonézia tama ona husi fronteira ba to'o Atabae ona, ita proklama independénsia. Signifika ita hatudu katak ne'e mak ami hakarak, ne'e mak povu tomak hakarak, i ne'e mak ami sei defende to'o mate. Ne'e importante. Tanba ne'e, se la iha ida-ne'e, ha'u hanoin restaurasaun mós la iha. Se la iha ida-ne'e, ha'u hanoin prosesu tomak luta ba 24 anos ne'e la iha. Ok. Ita bele haktuir uitoan katak istória kona-ba situasaun iha tempu ne'ebá, bainhira Prezidente Repúblika saudozu Francisco Xavier do Amaral proklama tiha independénsia, saida mak akontese? Ba, nia hanesan prezidente, nia mak proklama, mas desizaun Komité Sentrál nian. I testu klaru. Komité Sentrál da Fretilin dekreta e eu proclamo. Portantu, desizaun Komité Sentrál. Ne'e normál. Klaru ke nia mak, nia mak fó konteúdu ba, fó forma ba desizaun. Ne'e signifika, ohin hatete ona, nafatin. Ne'e signifika determinasaun, signifika korajen. Ami hatene katak ami barak ne'e sei mate. Se Nicolau Lobato mak la obriga ha'u sai ba liur, ha'u mós oras ne'e la iha ona. Nia mak obriga, ne'e ita na'in-rua labele mate hamutuk. Tenke bá. Ok, tinan 49 ona, Timor-Leste proklama ona independénsia, no Timor-Leste mós restaura ona ninia independénsia. Tuir señór ita-boot hanesan veteranu ida, nia haree kona-ba prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha ita-nia rai-laran no nasaun ida-ne'e oinsá? Ne'e provoka fali ha'u. Ha'u ko'alia ona, depois ha'u-nia laran susar mak ida-ne'e. Tanba se ita kiak nafatin la iha osan. Entaun ita bele la iha osan, ita dezenvolve tuir ita-nia kapasidade, ita-nia kbiit. Agora, ho osan lori, rekursu finanseirus lori barak mai. Ita se la iha dezenvolvimentu, povu sei kiak nafatin, problema ruma. Problema ne'e jestaun. Problema ne'e kompeténsia. Problema ne'e, ou se la'ós jestaun ho kompeténsia, entaun la iha vontade atu serví povu. Ha'u la fiar dehan la iha vontade. Ne'e mós ha'u dehan jestaun ho kompeténsia. Ok. Ba oin, saida mak ita presiza hala'o hodi hadi'a no dezenvolve di'ak liután ita-nia nasaun ida-ne'e ba futuru? Primeiru, lideransa 74, 75 tenke tuur hamutuk. Haja mak ne'e to'o tempu ona, atu ami be, ohin ha'u dehan besi tua, mas balu ferrujen, bele ferrujen, balu la ferrujen. Ami tenke tuur hamutuk. Brani ka la brani? Se la brani, pasiénsia. Se brani, ita tuur hamutuk, ha'u fiar sei rezolve problema. Ha'u fiar sei rezolve. Ha'u fiar sei hetan, la'ós rezolve problema ohin loron. Hetan solusaun hanesan prosesu ba oin ne'e halo sá. Tenke iha vizaun ba sá i kompromisu ho povu. Ne'e tenke iha.